Horas madita salutna. Sahat mahita hatu minggu seksa kisima atong tapara di marohata martang yang nangahom mahita di bagas tabe. Amen. Marende mahita nomor 10 ayat sada. Hite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni tonda pada padia natu mapalangit dot tanoon. Amen. Beta mahita manukap marsomba marsinggang mahita tuadopan ni Jehovah si topahita. Aibana do debatata jalahita bangso pinarmahanna. Jala biru-biru niring-iring ni tanganna. Haleluya. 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 Matang yang mahita. Ali amanami na di Banua Gijang. Disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion asa disegai akau laon ni sibolusi. Sai padungo mahami marhite-hite tondim nabadiai asa unang tarpedem hami di bagasan dosa. Alaya samonang hami sahat ro di ujung jala asa mardami hami saliling di tanoon. Pai masahat hami Tuhan uluan nasora sudah. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
patik di bata di bingkuta seksa gesima sararion imasian patik na parjolo dohot lapatanna patik parjolo ahu do jahoba de batam nina de batata dang jadi marakup ahu bahenonmu de batam dia do lapatani ondo ikon ubiar rohata jalahu molong jala upos mida debata asamida nasana adong atong rap magido gogo mehita tuhata lau mangulah usah ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon nahom bartu patikmi amin. Marende mahita nomor 200 walusada ayat onom. Madosata martang yang mahita ale de batadami namara siroha jalan abdia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang piga hali hami ro tujolom huhilala hami rikot doa sini roham disalut hami halak pardosa alani i dombahen nahu pasarep hami diri nami sadarion di jolom jalahu parhatopot hami tuna jut-jut dohami manimbil sian akadalan muna badia songon biru-biru nalilu sai unang pabali hami sian jolom alani dosa nami aidang dihalau mohon roham hamatean niaka pardosa alai hamu abaon ni rohana dolomo ni roham asa marhite-hite pangulu nami nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus sai pahot ma asini roham dihami marhite panindangion dohot aguon niton di parbadia asa tarapul situtu rohanami manjauho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di guar munabadiai amin. Tapi gimana baga-baga taringat Tuhan sisani dosata songonon dohatani Tuhan Jahobah nunga diarsai hoa marhite sian aka dosam jalan nunga dilujai hoa marhite sian aka hajahatonmu ahu tutu ahu sandiri manalesei aka pangalsim alani hadirioku jaladang behu pa ingot-ingot aka dosam
hasangapom ma di bata na di kijang. Amin. Epistel dihita di minggu ta sadariod imasian sada Korintusia ayat 10 sahatu ayat 20 Korintusia ayat 10 saat ro di ayat 20 tajahama marsori-sori ai molo huhatahon baritana ulii dang hasurungakui utak kuhiandui marjea doahu outsohu baritahoni asa ahado upaku ondo dinama baritahon baritana uli iyahu sohurgi kamu asa unang hu pangasahon wasaku di baritana uli asa hupat tutoru do diriku tutoru ni saluhutna asa tumorop nasida hutogihon naga besongon jahudi doahu di aka jahudi anggiat hutogihon aka jahudi diaka naginonggomani patiki gabe songon naginonggomani patiki yahu nang so tutu ginonggomani patiki yahu anggiat hutogihon aka naginonggomani patiki diaka nagale gabeson nagale doahu asa hutogihon aka nagale hupahombar do diriku tu sasude anggiat hupaluan nanggo deba alai saluhut nai huula ala barita nauli anggiat dohot au partohap disi ima saatna martua makan atau mengekingohon hatani dibata jala nau peosa amin. Marende Maita nomor 740 ayat sada Asjonjong Maita. Tahadik tidak maha porsiotai songon nahina tidak koni dongata sa porsion di sandok portibion rap mahita mandok ahu porsia di bata Jehovah
Ido ama parguguna suatu dosan na tumawalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni dibata Jehovah na sasadai, imana tidubuhon di si Maria, na gabi-gabian sianto di parbadia, andorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di pangumani silatus, na mate tarpajal di bana di hau pinor silang, na tua tu bana turulung tanom, na mulak manguru di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun di bata Jehovah, amanai parguguna sohatu dosani, di simai bana pai mamulak sogu tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea di tondi parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, dohot dia sisani dosa, dohot dia tai namandok, mulak mangul dosogut daging di halak naung mate, dohot di hangluan na sora sudah. Amin. Tapi kema virtual kurs sekolah minggu. Tapi kema titing di hitami guto sadarion. Tabegema tikting di bagasan mingguon, guarni mingguta sadarion ima minggu seksagesima doho tobik Jahoba doha gogoota napaduahon peleat tujulo sadarion minggu pitu Februari 2021 patupaud do peleat tujolo tu haperluan kesehatan HKBP napatuluhon kebaktian sekolah minggu sadarion minggu pitu Februari 2021 pukul siawib
Ima permingguan sekolah minggu HKBP Mampang Prapatan secara virtual. Pinabotohot tu sude natoras ni ang yana kota sekolah minggu asata sosoema laho madohoti permingguan sekolah minggui. Paupaton. Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Rabu 10 Februari 2021 pukul 8 WIB saat tu selesai maringanan di Sopo Marpikir HKBP Jalan Damai nomor 1 Pulau Gebang Cakung Jakarta Timur. Naeng Patupaudo Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta doho tema Aku telah memilih dan menetapkan kamu supaya pergi dan menghasilkan buah. Yohanes 15 ayat 16. Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta na didohotan ni Pendeta Resort Ima Pendeta Sang Hormat Banjarnahor STH MM, Utusan Sinode Distrik Situares Roberto Sinurat HKBP Mampang Prapatan, dan Utusan Sian Ruas Nyonya H. Manulang Boru Siagian HKBP MT Haryono. Palimahon, pembinaan Perhalado Nagok Tiki di hari Jumat 12 Februari 2021 pukul 14 WIB sahat tu pukul 10 WIB di Patupado pembinaan Perhalado Nagok Tiki HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Raya dohot Eporus HKBP di HKBP Kebun Jeruk. Pembinaanon na didohotan di Pendeta Sang Hormat Banjarnahor STH MM dohot Pendeta Teti Dorina Sitompul. Paunopon rapot huria di hari Minggu 14 Februari 2021 pukul 11 sahat pukul 14 WIB Patupaudo rapot huria laho manaringoti manotopon program kerja dohot anggaran HKBP Mampang Prapatan tahun 2021 di Patupa manghihuton protokol kesehatan di sialani i marhite tiktingon ma songon undangan tertulis laho madohoti rapot huria ima tusude Perhalado dohot calon situa. Sada utusan sian ganup anggota dewan, sada utusan sian ganup seksi, sada utusan guru sekolah minggu, sada utusan sian multimedia, sada utusan sian sound system, dohot tolu utusan sian ganup sektor laho mendapoti rapot huriai. Napa pituhon, pembukaan pertanyaan sektor. Pinabotohon tusude ruas nihuria di hari Jumat 10 Februari 2021 pukul 10 30 WIB marhite virtual tapatupado pembukaan pertanyaan sektor nihuriata ria mahita lau mandohotisi. Pawaluhon pertemuan orang tua pelajar sidi di hari Minggu 21 Februari 2021 pukul 10 WIB Patupaudo pertemuan manang panogu-noguon tunatoras ni parguru tahun ajaran 2021 maringanan di konsistori HKBP Mampang Prapatan tusude natoras ni parguru asa Roma mandohotisia sia ulang tahun kelahiran Perhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata namarulang tahun di bagasan saminggon di dokhata ni debata atong patutoro hamuma dirimuna tutoro ni tangan ni debata na gogoi asa dipatibo hamu ditikinai sada Petrus 5 ayat 6 pasapuluhon parhepengon akapelean hamolateo dot na asing nasoni jahao ditikyon taida ma di harotas acara na adong dihitabe songoni matitik ni huriata di bagasan saminggon tuhatta mama masu-masu. Tapasahat mapiliata sada A sada B hutan dehoma nomor 743 ayat sada dohot udutna. Di dalam memori
27 Februari 2021 ima tersurat di Yesaya 40 ayat 27 sahat di 31. Bahasama dohonomu ale Jakob jalali dokho ale Israel bunido dalaku marado Jehovah jaladang maruli uhum ahu syade batah atehe dang di botoho manangdang dung di begeho debata saling liling nado Jehovah sitopa akka ujung ni tanaon dang ululu manang madate ibana jaladang hadudua pikiran nai ibana balik mangalehugugo tunaloja jala di pergugo situ tu akka naso margelok loja pe akka doli-doli jala madate jala tersuladit akka namar daging natabos alay akka namar haposat tu Jehovah maruli hagugun mardapot-dapot gabe marhabong nilali lahu manaik marluzongi nasida dang ululuja mardalani nasina dang ulu mardate oni masana di hita kadongan sa persyaon turpukon ima konseling pastoral mangalehon semangat gugu kekuatan tu bangsa Israel nang luja nang madate ala tertaban nasida marhide halak Babel alani takas taboto mulo tarimang-rimangi buhama keadaan halak terpuruk tertaban disiksa dipukuli jala gudangna dibunuh di penjara lo kalana asi sonima kehadiran ni halak Babel kalau sonari halak Irak main menjajah sama penjajahan ni bolada manang Jepang tu Indonesiaon iparhatoban kerja paksa anak kerja rodi penjara karena mangalo bahkan ditembak sonima keadaan ni bangsa Israel diperhatoban 70 tahun loh jumlah yang cukup besar apalah pasti ada madok 4.000 ada madok sampai 12.000 ala 3 tahap di mana jadi alat Babiliro sampai 3 hari mengangkut akka rakyat ni Israel do akka napistar dibuang mai tu Babel alani di halujau nasida inamadate nasida tersurat do di Babylon saya itu matangis nasida kalau ngasai karejo rupani lama lah itu sungai Babel sona marsuap oleh saya tariluilu diturpukon arongna tangbui manahan emosi arongna marsurak bahkan arongna sahatuna stres depresi bunuh diri hidup merasa ditinggal Tuhan merasa kesepian terasing tak tahu perasaan nasida dan dihargai alak Babel nasida malah ditekan ditindas disiksa godang akana kelaparan akana mangalo dan ilem mangan alani godang na tertekan mental gelisah penyakit kronis tidak tentram angadong be pangalu-aluan
alai Roma si Jesaya membangkitkan semangat nasida dina gali. Jadi ternyata dilokon mulu gali fisik, gali pikiran, gali haporsiaon. Adong dope sada kekuatan na ima Tuhan. Idok si Jesaya adong do Tuhan Jehovah, Tuhan Elohim, nabui makhluk gugu tuak kajolma nang madate. Tepat tudus dui di segala zaman nang di jamata sonarion manang so masa kopi pei gurang dorak ka madate ate. Mengalami kesulitan ekonomi, terpuruk, gudang perusahaan na tutup, bangkrut, gabi-gali, nakpe berengon, error tu gereja, mekel ibana, isiapataran, aletangis di sihagunian, pinoto di, nakpe so di Papua, saya binereng doi rupani, perubahan na masa di jemaat manang ruas ni huria, manang na di huria dia pei, kesaksian di jemaat, nagudangan ng jemaat yang terpuruk ekonomi, terlumbubi malani COVID-19. Gudang perusahaan bangkrut, jutaan yang pengangguran. Alai songan halak Bible di mololau tu martabian lau sisi di bana terilu-ilu. Ang pola di Batulu di Siapatara. Alani pesan-pesan ni jami tahun unang madabu tu akka padilian bahkan panikotan. Alai do bangkit semangat ma. Orientasi haportibion mabain lemgalidu. Menyalakan situasi mana lahon nak halak na asing. Budu mabaik kita gelik. Alai dokon tapot sama Tuhan. Serahkanlah segala sesuatu ke hadapan Tuhan. Aladong dope pangalualuat taima Tuhan Jehovah Elohim. Alani si Jesaya mangaliau semangat hidup. Pabuahon daktohoi pikiran nasidei. Naswadong be pangalualuan pola perasadui. Alai Tuhan Jehovah dong do. Nabui pamalupon memulihkan, menyembuhkan. Nakpe saluhut nai alani hasalan nasida do ditik kiso habuangan. Jadi mula tajaha di Jesaya na perculu na gudang kesalahan lahi, ketidaksetiaan, penyembahan berhala, tak peduli Tuhan dongi tertaba manasida ima di Jesaya na paduahon manang proto Jesaya itu pokok. Alani di do si Jesaya perlu doho manoboti salam akadosam nasalpui. Unak salahon pemimpinmu, unak salahon nak halak na asing, bahkan menyalahkan Tuhan. Mana badosa di dok perkilon, alai berhenti, somahamu, namarungut-ungut menyalaho sudia ka situasi, alai hidup baru mah. Alani di patulus do songon habong nilali, marhabong nilali, opidong Raja Wali nah. Nabui mana mengendalikan diri di situasi sulit, adong aerodinamik, tenaga memanfaatkan angin, budi mana menukik, budi mana terbang ke samping kanan, terbang ke samping kiri, dan budi mana dari titik terendah bangkit kembali. Alani dirokon pidong Raja Wali be adong do fase kedua. Lalu itu pokok diro jadilah seperti kekuatan, simbol kekuatan Raja Wali, burung Raja Wali. Tidak selamanya Raja Wali kuat. Adong fase nakwe berjenis Raja Wali adong na berumur 17 tahun, ada 20 tahun dan ada yang 70 tahun. Alis ada contoh ni na Raja Wali na tertua nomor umur 70 tahun, 50 tahun di mana akan sangat drop. Habis itu tenaga di mana.
Ima fase pertama alang ame tuwe bana. Alai dangole bana berhenti. Idokon ipaksa bana do paruh naon mangatuk ke batu sampai berdarah-darah luka sampai lepas paruh naon asa tubuh muse paruh ne baru ima fase kedua. Jala dicabuti do habang naos sude memakan waktu proses yang cukup lama untuk tumbuh sayap yang baru. Ido asabui bana tu fase kedua fase sampai 70 tahun. Anidot ni turpukon manang cerita perbandingan ilustrasi bayi masuk mahitan yang tu fase kedua manang umur sadia behita. Ido dia saja saya. Hidup dalam Tuhan adalah fase kedua, meninggalkan yang lama, membuang sayap-sayap yang lemah. Bahkan paruh kita yang sudah tua, pikiran kita, pembicaraan kita, iman kita, dan cara hidup kita harus kita tinggalkan supaya memasuki fase kedua. Asa mula poso kita sama Pidong Raja Wali. Ada pertanyaan, udang mamanu kenapa itu benar? Udah kita punya kekuatan baru, anggo di dokter pukon bui. Kalau umur kamu kita 50 tahun, 60 tahun, ayo umur 50 tahun fase pertama mulai doli-doli remaja anak baru kuat, tetapi dia akan kehabisan energi pada umur sampai 50 tahun. Lamar rumah tangga ibana, lamar dana ibana, gudang tanggungan uang kuliah, memikiri pembangunan rumah, habis tenaga di mana terkuras pada umur 50 tahun. Alani gudang do nasotahan isima gudang akasahit. Naik tensi, naik gula, pompa darah orang denggan, jantung lemah. Alai dipetuduh si saya do jangan sempat sangat down. Alai gudang do di sini mati manang meninggal dunia. Alai ikon hidup baru mahitam saya bangkit melewati fase kesulitan naik mesti kembali. Hidup fase ini Raja Wali itu sangat lemah dia, harus dibuang lagi sayap-sayap. Songoni manang hita meninggal sudah aka parange na orang denggan ditiki haposotai hidup baru. Dan ringkas mahita marminggu martangiang membaca firman Tuhan dungi di dok mulak posoma son Pidong Raja Wali mempunyai kekuatan baru karena Tuhan sudah membantu menolong kita. Odona masa di hala Israel sahat nasida tu fase titik paling lemah, paling bawah, paling rendah. Hamu be inang ayah hamu mengalami fase itu, sangat down, terpuruk, sakit fisik, sakit mental, malas matu gereja, malas gerejo, ekonomi sangat hancur. Sudah kita mengalami, pernah mengalami. Apa sukun, audak kehawalami na pasti mengalami. Seseorang itu mau perempuan, mau laki-laki, mau siapapun, mau pejabat pun, menanggapi kerja hari mana mengalami kesulitan ini. Alani masyarakat garu turpukon, paheon semangat untuk bangkit kembali. Semangat baru dan hidup baru. Kalau ngasah kita tuti paling bawah sama Pidong Raja Wali, kita akan menumbuhkan sayap baru dan paruh yang baru untuk bekerja semangat. Unang madele itu maksudnya. Di atas apul-apul doon, lo terjadi je saya sebelumnya apuli hamua bangsok kini. Apuli hamua bangsok kini na debatamuna ata apul-apul marok kamu tu rohani isini Jerusalem. Jala jauh kamu ma tunasida nunga marujung paru kilom perikulona enunga salese dosa nai enunga di jalo siat tangan di Jehovah silopit dua sikat ni saluhut dosa. Duh dona nasa sibuk jala dosop bunga pasur pinaringgan ni sasude bunga malos duh ti dunga marurus bunga bungai alay angko hatani di batata sayhot ro di sengelingna alay kana marhaposat tu Jehovah maruli hagogon mardapat
gabe marhabong nilali songon nama naik marlojong nasida dang luluja mardalani nasida dang ulo mardate odo lo tabereng ay dang markat samata be hamu inang ay mada alam tiur wereng inna sala ina umarumur 70 tahun yaro tabereng ete engabi bui usaha be yamak padita nami bibeli ya haro mabani inang ay nga tamak betong karat danakon ay tikina 50 tahun 70 tahun isima ay lujaun pasikulau danakon ay pengaruh do tumaten na rakolap mata pencarian mata ope pengaruh perbinigia kurang alai nuai ngatakas bihu begi hatamu na ulo marjami tamu takas du begi angko nama saya marjami tapi hamu ay su begi na ay nga ay pijo manengel beda tiopung ale mauliate mana jolo dang marbinigi ba ay gudang pia kata hata pula binigi na ay nga anengel atong di semekel lo opungon marbedai pe jolo mai su begi ay nga tang bui begi ale angko nuai nga abui usahabe ay nga dilewati masa-masa suram masa-masa sulit dan dia hidup kembali kita bereng mamulung api 70, 75, 80, 5. Alai habis mamusai drop mai mana 25 habis bemusai kekuatan. Angko pasi ketiga angarong be. Angarong na merumur 150 tahun nanti ajarang. Alai olah pasi pertama itu turun hati-hati karena yang bisa melewati yang bisa lolos kepada tahap kedua. Songonido hala Israel na 1000 tertaban tu Babel diperbudak kelaparan, stres, depresi mental, gelisah, manikot, sakit kronis, dan nyaman, berbahaya, tak tabu perasaan alai dok sisi saya bangkitlah kembali. Unang Allah hamu hancur. Alarong do debata, per kamu mapidong Raja Wali, the King of Birth, simbol keperkasaan. Tak pola gugu pilong Raja Wali alai dia bisa menaklukkan situasi badai. Jadi beda ini tok pilong nasing. Mula pilong nasing roh badai bertemu di mana? Di akak tebing-tebing anggolali dia malah melawan badai. Makin ke atas dia terbang terus dikendalikan angin badai itu dan dia memenangkan karena dia punya kekuatan baru. Hidup baru, semangat baru, sukacita yang baru, punya tenaga ekstra. Jadi lem guguru jolmai, belum melewati fase, bui melewati fase pertama. Maul mau musai mersahib. Argugu mah, ale mau lem betua, tangarong be musai fase ketiga, anggui repot mah musai. Opung anang mah doho, adang ilian omangan indah. Ulu marungu 20 tahun nanti. Tangarong mabe perroh nawin. Dia ulna mangaluelu tu tangkong. Erang irawa tahu pasok budau. Ang ileb bejuku dangi beri dia. Ang ikut tinggi sisi loku bereng manin. Abi yas tu sudi. Ema habis be mana pasal. Songonido di Yesus Roma hamu tuau hamu akan loja jalan asorat asa hupasona kamu. Portibion dang bui mangleo solusi na pasti. Jalan nunggu di bareng Yesus ini do ibana di Matius 10:20 Roma hamu tuau hamu akan luja jalan asorat asa hupasona kamu. Ido jamita tu hita amang do inang sudi nang akar di jabu. Aluja do jabar tali portibiona tena luja. Tapi na bereng-bereng do karus ni ure na karejui. Berangkat pagi pulang malam. Di Sumatera hami kapar pasar pagi tetangga yang ngadu mau jam obat. Behibat dia kena berjuang on naro. Alai rodo tu gereja. Takson di Jakarta on mar mobil. Yes. Bajuna yes anggon hari hutai pagi minggu mar pasar pagi olah mar suap bayi pakai mak sipata rak pas bekat sing di bajuna kebayana yang ala tu gereja.
baby nereng dong tong se ora sinang ro inang marminggu bedi sangau namang sore non berjual do pinda iba ma perjuangan karwas ni uriang odo dihita suka duka nang dia kapelaya pe mengalami suka duka adia pestel taisa de Korintusia si Paulus mengalami masalah-masalah dalam pelayanan. Tidak kola ruas ni huria mengalami persoalan akka apostel pe akka perjamita pe ka hamba Tuhan mengalami suka duka pelayanan. Alaido jabbar nya kajolma kuluja pikiran nang roha alai dirokon molo tapasa do tu Jehovah sudena pergumulata dang ululu jahita mar hahi pasot do hita totong aleko sabar along dope gijang sabar ate ikhlas marlas ni roha mahamu makirim marbegek ni roha mahamu di hapor suhon jugulon hamuma tangyang di surat si Paulus Roma 12 marlas ni roha mahamu makirim marbegek ni roha mahamu di hapor suhon jugulon kamu tangyang alani unang kendor semangata unang susut nang di masa susah di masa ni kopiton bohape keberadaan muna unang madeli hamatong unang pura-pura mekel hamu rotu gerejaon alai mo lijawol na muruk-muruk hami pe terasa do kapadita lo bermasalah alai usai hohom dua ujebu badungo pagi majabi bel esong be kegiatan nasi mai biar riba pajupan wakaruas kadongan lani kopiton songoni nang hamu babui menahan emosi mengendalikan diri alani gudangi persoalan nak pesui hamu ya kita tahu semua persoalan jemaat dan perhalado mengalami kendala-kendala dan kesulitan alai tetap semangat odo dihita jamita mangaleon semangat nak pedi ko baron boha tantangan ko bohita manuver gesit sama pidong Raja Ali jangan meragukan janji Tuhan ko lulus dihita mengelewati fase-fase jadi dalam nama Yesus kita harus yakin kita bisa melewati hari-hari ini yang susah ini belum ngabuita lewati anno satu marumur hamu 60 70 sudah lewat alani berita lasni roha do papos rohatta bisa ada Tesalonika 5 ayat 10 unang masaja yang wartanya tetaplah berdoa tekun berdoa kodonot tero kita lemah galedo kita alani perlu do kekuatan Tuhan so tung pos rohamuna hola dia gogomuna sendiri dia gogota sendiri tidak bisa kita sangat lemah perlu kekuatan Tuhan untuk menopang kita perlu kekuatan roh dan kekuatan Yesus walau tung tangis pesong bangsa Israeli walau tung tangis pehita alai kobuita bangkit semangat ate songonima sudia karuas ni huria nang dijabu ananga kana marsai pei kana gale kana arong persoalan-persoalan tetap semangat hari-hari ini sangat sulit mas semoldo hari-hari ini ngulut tahun alai kok tetap kita yakin bersama Tuhan kita bisa lewati atenang sudena aka ama ina kana metua kana poso bulung semua harus semangat melayani jangan andalkan kekuatan karena hari-hari ini semakin susah mungkin hari esok semakin sulit ikut di bagasa Tuhan tu kita madalani on sabui tinggal madalan ma firman Tuhan unak komabiar amo kajolma ahu do mangurubiho ninna Jehovah do silulu ko na bagian Israel idama na posoki na hutugu na hupilit hasuduani raku arung nang marosaki dang laos penggolhonaku jala subuh na warnehti dang laos itopaku hobar tu hasitongan taresonoku uhum amma maloki kuatat dihita amin martang kita oleh ate li Tuhan di bapa sorohanami diaka
pase-pase ni kesulitan ni ulu nami. Tuhan Jehovah namang leo gugu Tuhami. Asa margugu ne baru. Pakiriman ne baru, semangat ne baru, kekuatan ekstra di masa peralihan dia ka usia nang dia ka perdalaning ulu nami. Adi bagi hami hatam ne badi naso bolokono muhami alai tugu-tugu mu pamaluma muhami jala margugu marlapi gada songo pilong rajawali boy laho mengendalikan diri, mengendalikan sudia ke kesulitan-kesulitan. Saboy hami mardami seorang di bagasan golo nami. Pasal taima cara khusus ka dengan nami karwas ni huria mengalami problem kesulitan nama saya duk naso boto hami. Mungkin nasida madate tangarok pangurubi merasa kesepian, kesendirian. Merasa persuk dihilala, madele. Alayang dope Tuhan namang leo gugu madongani mangurupi pamalupon. Amma Hosni Roha Jamita dihami di minggu nami sedarion. Di bagasan Yesus Kristus. Amin. Mari dei tahu papu kalian. kama peliata ale de bata manami na di benokijang odo hararoni salihut si leo na dengan do na saulibasa na malutus upasatami masina ni rolmi Tuhan pilihan nami tuho sejala mega biwap na khusus di jalom pasu-pasu mejala ramoti asa perhasia kami pilihanon pati bulon harajom mudi tonga tongani huriam do di portibion buhay maruhanami marhite hite tordim assalamu tadahami godang ni sileleon mi tuhami assalam gegirhai madok mauliati tuho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Saha
sanami na di Banua Kijang, sai pinarbadia mangkuarmu, sai Roma harajonmu, sai saat malomo ni roham di Banua Tongau son na di Banua Kijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, sai samado sanami songo pane sanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Anak kami togio tu pangujunan, palua mahami siap pangago. Pasu-pasu jali ramati Tuhan Dewata Maho, disodakkan Tuhan Dewata Mabohina Tuho jalasima rohana midaho, didopakkan Tuhan Dewata Mabohina Tuho jadi pasaran madamena tutodim. Shalom.